ফসলের বীজ Bombe eɛ boma naŋ voorɔ. জীবন্ত বস্তুটিকে পরবর্তী ফসল পর্যন্ত ভালোভাবে বাঁচিয়ে রাখার A bombulo bie eɛ boma naŋ voorɔ. সেগুলি Ka teneeŋ na biŋ a bonvobɔ ŋa ka a kɔbɔ saŋ la ta. Sobie mine bebe ka te na tu ka ba boɔlɔ bombie bimmu. ধান বীজ Kɔlɔbɔ naŋ be Bangladesh poɔ maŋ de la a mibie yaga zie biŋ. প্রায় সব Ka yuoni kaŋ leɛ wa waana ka ba de bore. পরিবারের মহিলারা সে কারণে তাদের অবশ্যই জানা দরকার Mii boorɔ bimmu eɛ pɔgebɔ feroo toma. সংরক্ষিত বীজ নষ্ট হয়ে যায় আর A lɛ zuiŋ la so ka a e feroo ko a pɔgebɔ naŋ be a yiri poɔ সংরক্ষণ করা যায় ka ba baŋ bone naŋ maŋ so ka a mii boorɔ sãã সংরক্ষণকালীন ane lɛ ba naŋ na e ka a maŋ ta sãã. বীজ মান নির্ভর করে বীজের মধ্যকার পানি বা রস Ka fo mii boorɔ na veɛlɛ na wulee lɛ a fo mibie naŋ na ko seŋ kyɛ ka fo de biŋ. করা হলে Ka a fo mibieŋ ba wa ko soŋ kyɛ ka fo de biŋ, a maŋ eɛ baaloŋ, a tole kyɛ mãã. এই অবস্থা Ka a ŋaa na vɛŋ ka bonvoba ane baaloŋ toɔ̃ kpɛ a mibie poɔ. অনুকূল এছাড়া গরম ও স্যাঁতস্যাঁতে অবস্থার জন্য বীজ A ŋaa maŋ vɛŋ la ka a mibie sãã. Ka a mibie ba wa veɛlɛ kyɛ ka fo bore, na wuli ka a mie koŋ maale velaa ka a mii kɔboŋ saŋ la wa ta. নিজেদের A nyɛ lɛ Maria Koraa naŋ be Maharia Upazila bɔgeraa pɔgebɔ toma bammo naŋ ta ka ba bɔ sobie mine a maŋ tu kyɛ e ka a ba mibie veɛlɛ. Ka te zanne a sobie ŋa yi a pɔgebɔ ŋa mine zie. কৌশলগুলি Ka te kaa iri mii ana naŋ dɔge velaa a ŋma. Te na ŋma la a de a mibie deɛle teebul zu. Te pãã na de la a mibie a eŋ bone poɔ a dɔgle teebul zu. ধান তিন সাইডে রোদের দিয়ে Te maŋ doŋ la a mibie a nyɛ ka a koɛ velaa bee ka a ba ko velaa. বীজ রাখমু সেই পাত্র ধুইয়ে Te maŋ pɛge la a mibie emmo zie ka o yi ka te bɔŋ de a mibie eŋ. পাত্র বীজ রাখমু Ka bonvoba ane a gyɛlɛ ta na be a bone poɔ. ভয় থাকে Pɔgebɔ naŋ be a te koraa poɔ maŋ de la a mibie eŋ rɔba laare poɔ, kɔŋkɔbilii poɔ bee dogere poɔ. আমাদের গ্রামে ফেলা Ane meŋ ba na baŋ de la a mibie eŋ dagadogere poɔ ba naŋ penti. গ্রামে রাখে Ka fooŋ wa biŋ a mibie ka a veɛlɛ, fo koŋ boɔraa yaga ka a mibie kɔbɔ saŋ la wa ta. এখন অল্প বীজ হলে মান্তরি বেসন হয়ে যাচ্ছে। মাটির কলসি বা মট Pɔgebɔ naŋ be Maria koraa poɔ maŋ penti la a dogere poɔ ane a puori zaa poɔ ka saseɛ ta na toɔ̃ kpɛ a dogere poɔ. উভয় দিকে Ba mine maŋ deɛ kãã sɔne kyɛ bare a penti. ব্যবহারের পর বেঁচে যাওয়া তেল দিয়েও অনেক সময় মাটির পাত্রটি পাকিয়ে ফেলেন কারণ তাদের Ba bɔŋ ka a dogere noɔre yoŋ poɔ naane ka a saseɛ na baŋ tu kpɛ. পাশ দিয়ে নয় মাটির A পাত্র saseɛ na baŋ tu la a vɔbilii poɔ a kpɛ a doge poɔ a sãã a mibie bare. ঢুকে বীজ নষ্ট করে ফেলে। বীজের পাত্র খালি থাকলে ওর ভিতরে যদি আমরা একটা জ্বলন্ত মোমবাতি বসিয়ে দিয়ে যদি ঢাকনাটা খুব সুন্দরভাবে tight Ka voɔ naŋ wa be a doge poɔ, Maria koraa pɔgebɔ maŋ deɛ yaŋkaŋ. Ba maŋ uuri la a doge poɔ. Ba bɔŋ ka a doge uuruu maŋ vɛŋ la ka a saseɛ na zaa naŋ be a doge poɔ baare. A ŋaa bonvore na zaa naŋ be a doge poɔ na kpi la. Organism ওখানে বেঁচে থাকতে পারবে না। মানিয়া গ্রামের অনেক মহিলারাই এই প্রযুক্তিটি অনেকদিন ধরে ব্যবহার করে আসছে। Ka a mibieŋ wa ko velaa baare, fo na de eŋ la a doge poɔ ka o paale. Ka a mibieŋ ba wa paale a doge, fo na baŋ deɛ biiree naŋ ko a eŋ a doge poɔ ka o paale, ka voɔre ta bebe. পাত্র পোকামাকড় কম হওয়ার জন্য A te koraa poɔ, fo maŋ bɔŋ deɛ vakuoni a eŋ a doge poɔ kyɛ bɔŋ eŋ a mibie. Leɛ de a vaare mine dɔgle a mibie zu. Te na baŋ deɛ lentere vaare bee tɔɔvaare a eŋ a doge poɔ kyɛ pɔge a noɔre. Naphthalene A boma ama maŋ soŋ la yaga ka fo tõɔ a bonvoba zu kaa. পরিষ্কার থাকে। বীজের পাত্র মাটি থাকলে মানে ওই বীজটা ভিজে Ka fooŋ wa de a bone na fo naŋ eŋ a mibie a biŋ teŋɛ poɔ, maaroŋ na kpɛ la a mibie poɔ. পোকা ধরে Lanso ka te maŋ vɛŋ ka a mibie bon-ennaa ba peɛle teŋɛ. A lɛ maŋ vɛŋ la ka a maaroŋ ane bonvoba ta toɔ̃ kpɛ a mibie poɔ, kyɛ vɛŋ ka a mibie veɛlɛ. Boŋ la ka a Mareya koraa-pɔgeba yɛŋ ŋa wuli fo? বীজ সংরক্ষণে দক্ষ মারিয়া গ্রামের Te zanne ka, aseŋ ka te maŋ kaa nyɛ miibulo anaŋ naŋ dɔge velaa a ŋma a biŋ miibi-voorɔ bie anaŋ naŋ veɛlɛ. Aseŋ ka te daŋ pɛge a bon na poɔ te naŋ boɔrɔ ka te de a miibie eŋ ka o yi kyɛ ko. Aseŋ ka te vɛŋ ka a miibie eŋ paale a bon. ভরাট করে Ka a miibie ba wa paale a bon, de miipɛgɛ bee biiree naŋ ko a eŋ ka o baare paale. মুড়ি দিয়ে ভরাট করতে হবে। সর্বোপরি বীজপাত্রের ঢাকনা টাইট করে Aseŋ ka a bon noɔre pɔge velaa ka saseɛ ta tõɔ kpɛ. বীজপাত্রে Lɛntere vaare, tɔɔvaare ane vabale mine na soŋ la ka te tõɔ a bonvoba zu kaa. পোকামাকড় কম লাগবে। Ka a miibie bon-ennaa wa e daga-dɔgɛ, aseŋ ka te penti bee a de daga kãã sɔne a o poɔ ka saseɛ ta na tõɔ kpɛ a dɔgɛ poɔ. মাচায় Aseŋ ka te vɛŋ ka a bon na poɔ a miibie naŋ be ta peɛle teŋɛ. আমাদের Aseŋ ka te baŋ na miibie naŋ biŋ soŋ maŋ eɛ miibie naŋ veɛlɛ. ভালো বীজ আর ভালো বীজে ভালো ফসল।